Halo, selamat jumpa. Ayo, ayo, let's go. Ayo cepat. Ayo. Berdiri. Cepat, jangan manja. Cepat. Ya. Berdiri. Ayo, selamat jumpa ya guys. Hari ini kita jumpa lagi ya. Lebaran pertama kita sama anak monyet ya, Mimin namanya. Mimin dan Mimin ya guys ya. Miminnya udah mulai gemuk ya guys ya, udah sehat ya. Dia terlalu dimanja, habis nyusu minta digendong. Mesin mandi ya. Udah kenyang. Ih, banyak aja kali habisnya. Banyak tadi penuh nih guys ya, cuma sedikit lagi. Udah kenyang. Udah kenyang. Tajunya. Ini aja. Lagi Pak. Let's go. Ya. Sini. Sini. Mana lagi? Ya, lagi. Kenyang ya. Mana lagi? Dah. Mana lagi? Mana pohon? Mana pisang? Kemana coba? Kemana susu lagi ya? Sekali lagi, banyak habis ya. Segini. Udah. Udah. Mandi. Mandi ya. Mandi lagi. Pengen dimanja, pengen beluk, pengen main terus. Halo. From dari Indonesia ya. Dari Indonesia. Lalu belajar ya, belajar nanti kalau udah besar ya, kita lepasin. Main kemana? Mana coba? Mana? Di berak dia guys ya. Berak sini aja beraknya. Dia berak. Pintar dia. Berak. Tuh berak ya guys. Tuh kuning kan. Terlalu apa guys? Terlalu. Dia suka bermain, dia bersih dia ya. Kamu jorok dia. Ya, bercorok. Kau boleh jorok ya. Oke, lagi susunya. Lagi. Mau? Mana? Lebaran pertama kita main sama dia aja. Main sama Mbaknya. Ya. Mana coba? Sini. Oh, melaju dia. Sini. Naik. Let's go. Naik sini. Cepat. Naik. Ayo belajar cepat naik. Ngantuk, makan. Jauh sini.
Sini. So. Lagi. Kenyang. Pokoknya habis ya, separuh habis ya guys. Sedikit. Nah. Sih. Ke mana coba, mau kemana lagi? Kada kenyang. Susu dodot. Ya. Iya nih, peluk lah, peluk. Peluk lah. Peluk, ya. Gigit. Gigit lah. Gigit. Sehat ya. Cepat, let's go. Ya. Iya, kemana coba? Mandi hari ini. Mau mandi? Iya. Mau mandi? Enggak. Mandi? Ya. Ya. Mandi? Oke guys ya. Selamat jumpa lor. Dadah gitu. Oke, sampai jumpa.